Oh, gua kata juga kalau di Jantok datang, lu ngomong kan gua udah bilang. Kalau dia ngelawan kan gua udah bawa jago. Iya bang, apa tadi abang kagak ngomong? Kalau itu si Jantuk, kalau emang abang ngomong, saya belah bang palanya. Gua kata juga apa, Jegot? Terlalu banyak. Terlalu banyak kenangan yang tersimpan di sini. Dengan harga yang tidak ternilai. Nggak diatur ya kan, pukul tapi kalau yang begini emang Masih terbayang, terkenang. Bukan 10, 20, ratusan orang berkumpul di sini memilih keluarga besar Jantuk sebagai kepala desa. Ah, kebanggaan, lambang supremasi hidup yang mengusung seni budaya anak bangsa. Betul-betul harus dijaga, dilestarikan dan dipertahankan. Nggak bakal gua jual. Fatimah, Fatimah, jangan hancurkan rumah tangga yang kita bina selama berpuluh-puluh tahun. Aku yakin kau tetap setia. Kau tetap menjaga janji-janji yang telah kita ucapkan di sini. Fatimah! Fatimah! Cinta kita abadi. Kita berjanji saling setia sehidup semati. Menjaga keturunan-keturunan yang terus tanpa batas. Selalu menjadi impian kita. Damai anak cucu. Dan Udah, Mbak, jangan nangis mulu apa. Ntar juga Nya pulang. Mana? Nya lu mana? Nya nggak mau pulang sebelum Baba jual kebun ini katanya, Mbak. Ya Baba sabar dah. Kan Neng udah masak di rumah lo. Udah masak sayur goreng asem buat Baba. Ya, Baba makan dulu ya. Jangan mikirin Nya mulu. Gua nggak lapar. Tuh, Baba mah begitu dah. Udah sakit Baba. Gua mau ke rumah si Baud dulu. Sian ya Baba. Sampai segitunya sedihnya sama Nya kagak pulang. Tadi katanya dia lapar. Kita udah masakin sayur asem, goreng jengkol. Katanya lapar, kagak mau makan. Nya juga begitu. Disuruh pulang kagak mau. Pakai nyuruh juga nih jual kebun. Ya kata gampang kali jual kebun ya. Dia kagak tahu tuh Baba tadi sampai nangis-nangis, mewek-mewek. Apa kagak mau jual kebun? Nya susah. Kesian juga ngeliat Baba. Kalau lama-lama dia sakit kan kesian. Yang repotnya juga. Kalau udah pagi begini kan saya jadi bingung. Kesini Baba, kesini Nya. Tahu dah ah, kita mah jadi anak doain aja supaya orang tua Baba Nya pada akur lagi, pada ngerti semuanya. Urusan warisan beginian aja repot banget romannya. Udah ah, saya mau kamar aja dah ah. Bang, tanah di sini pasaran 5 juta. Kemarin aneh denger di belakang itu ngejual semeter cuma 4 juta. Lah ini bos aneh udah nyiapin duit per meter pengen dibayarin 8 juta. Ilokan abang masih ogah juga. Tuh, Bang, dibayar 2 kali lipat. Emang juga ento. Ini gua makan pengen banget menjual, pengen banget menjual. Tapi si Jantuk ini yang susah banget, susah banget. Gua udah secara, gua mohon-mohon, gua udah nyembah-nyembah, kagak dia mau jual juga. Tuh. Ojok-ojokin apa, Bang, supaya jantuk mau? Udah, gua udah minta pokoknya semua secara apa kagak mau dijual juga, susah. Padahal bininya itu si Jantuk mau disuruh jual. Karenanya Kalau kita punya duit, Bang, Iya. lagu apa juga pantas. Orang juga ngelihatnya enak. Lah kan kudu jadi ini. Abang punya duit banyak, kalau ini laku dijual. Ayo dah, ojok-ojokin si jantuk. Emang juga itu. Cumpama nih tanah si Jantuk dijual. Nah, itu Kan maksudnya. gua dapat duit banyak tuh. Lu gua bagi. Iya. Lu kebagian. Iya. Nah, gua tanya, kalau duit sebanyak itu lu buat apa? Nah, ini nih, asik nih. Saya kalau dapet duit banyak, saya pengen bawa bini saya ke mall, Bang. Waduh. Itu yang namanya rentetan baju kan banyak tuh, Bang, tuh. Benar. Saya suruh pilih, Bang, atu-atu. Yang mau tunjuk. Saya pengen beliin emas. Biar dia kalau belanja di tukang sayur gerobak tuh. Ibu-ibu pada neleng, Bang, lihatnya, Bang. Emasnya pada gerincing, Bang. Iya, benar. Kalau lu? Kalau saya nih, Bang, saya makan udah lama susah, utang banyak banget. Saya mau membangun kontrakan aja dah, biar tiap bulan dapet duit, duduk, ngopi, ngerokok. Udah begitu juga udah seneng banget saya. Tuh, kan lu harus mikirin ya, supaya si Jantuk ini mau jual, bagaimana caranya? Nah, itu dia, Bang, kan dari kemarin saya udah bilang nggak bisa pakai cara halus, kita pakai cara kasar. Setuju, Bang. Waalaikumsalam. Bang. Iya. Bang. Bang Ubay. Duduk, duduk. Ya, duduk. Wah, kebenaran banget lo dateng, bye, bye. Tempo hari kan gua ke rumah si Jantuk yang sama lo. Itu si Jantuk bangkeng banget, kagak mau ngejual juga tuh tanah. Padahal gua udah pengen banget. Iya. Begini, Baun. Kedatangan gua kemari justru menindaklanjutin perkara yang lagi tempo hari. Benar. Nah, biar bagaimanapun sebisa-bisanya datu abang lu si Jantuk, lu rayu supaya dia dapat jual tanahnya. Lu kan udah lihat sendiri. Gua apa nyembah-nyembah, gua apa nunduk-nunduk, gua apa minta ampun. Padahal mah bininya nyuruh jual. Kan lu tahu, sampai sekarang wangkeng banget, kagak dia mau jual. Susah juga. Sekarang begini aja dah. Kita satronin rumah si Jantuk. Gua udah bawa jago. Eh, Tong. Ya, Bang. Lu keluarin lu punya bolehan. Ayo, diri. Siap, Bang. Ah, lu diri. Lu keluarin lu punya kebolehan. Biar si Jantuk ngeget lihat lu. Nih saya buktiin, Bang. Iya, saya boleh. punya kebiasaan. Iya. Oh, awas. Iya. Ah. Bagaimana, Baun? Gua percaya dah kalau Nah. gitu. Begitu kita datang dia ngeget. Pasti gemeter. Pasti dia bakalan mau jual. Dia kencing-kencing dia. Pasti dia mau jual. Ngompol. Kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dia kemari. Alhamdulillah pada kumpul amat ini. Ah, gua demen banget lu. Awak lu sehat banget, Tong. Anak siapa lu? Jantuk, nih anak mandor bokor. Oh, anak si Bokor. Ah, kawan gua, bapak lu, Tong. Iya, Bang. Jadi begini, gua aja yang orang lain karena itu kawan gua. Kalau habis sembahyang gua kirimin Al-Fatihah. Jadi lu yang anaknya harus kirimin dong. Begini maksudnya, Tong, supaya jadi sono adem, enak. Gitu ya. Ayo, Nyombong. Tongkat terus ya. Gua mau ke musola, Baun. Udah asar. Ya, dia pergi. Emang apa tadi ada orang yang datang diem aja? Emang udah kagak doyan duit? Orang yang datang diem aja, tadi ngomong banyak banget. Un, gua kata juga kalau di Jantuk datang, lu ngomong, kan gua udah bilang. Kalau dia ngelawan kan gua udah bawa jago. Iya, Bang, apa tadi abang kagak ngomong? Kalau itu si Jantuk, kalau emang abang ngomong, saya belah, Bang, palanya. Gua kata juga apa, Jegon? Bang, ini urusannya duit bang, jangan belaga goblok mulu kita. Kalau begini terus gimana kita pengen kaya? Kagak jadi-jadi nih tanah laku dijual. Lu pengen punya duit enggak lu? Hah? Wah, semuanya jadi pada nyalahin gua. Iya. Ini gara-gara si Jantuk nih. Makanya kalau tadi emang duit kan udah kagak doyan. Eh, diam! Iya. Pokoknya lu jangan pada nyalahin gua. Ya. Ah. Ini hari juga atau minggu depan kita ke rumahnya. Siap. Jantuk. Lu tungguin di rumah. Ini gara-gara lu nih gua jadi marahin. Makanya jual Jantuk, jual.